Укх лоам тӀа дукха хайна со лела. 170 моттиг я нах баьха, гӀалгӀай баьха. Вай паччахьалкхено музей-заповедник аьнна хӀама хьаяь, ер къаман юкъара рузкъа да. Къаьст-къаьста тайпаша хьаяьннай гӀалаш. Со Убанхо ва, Цицнаькъан ва, вож кхычахьара ба, но гӀалаш къаман да, бӀарчча къаман. Къаман лорае езаш я. ТӀаккха цу гӀалашта юкъе 170 юкъе укхаза вай латташ йола моттиг я. Курски ю, Зазо ю, Манки ю, кхыбараш хьабаьнна моттиг я. Хоза моттиг я, лорае езаш моттиг я. ТӀаккха вай дувцаш хилча, сона бакъахьа хетар дукха дийцача, лоалахошта юкъера гӀулакхаш, барт дар, дӀа-хьа йодача хана дийхьа уж гӀалаш тоаяр. Тоаеча хана уж гӀалаш мишта тоае еза аьлча, дагадеххаш ба тоае йиш йолаш яц уж. Цига Ӏобилла кхера харцахьа болча бӀаргагуш ба. Из тоаеш болаш бола нах дийхьа ховш хила беза, специалисташ хила беза. ТӀаккха вай мехка болаш ба уж? Бац. Болаш ба. Сона бовз, шун безам бале дийхьа, шоана бовза ба. Царех дийхьа сона дика бовза волаш болх хьабе ховш ва Богатырев Магомед яхаш саг. Дукха ха я лоамашка из лела. Кхывар вале, молла специалист вале дийхьа, царца дагадувлаш, Ӏобуллаш бола кхера, хьаеш йола ремонт, хьайоттае гӀала, цхьан барт а йолаш дийхьа хьадеш багӀа я. Цул совгӀа дийхьа Ӏаьдало оттаяь я хӀара гӀалан гонахьа доазув хила деза чулаьца, охранная зона оал цох дийхьа. Укхаза тахан вай вӀашагӀкхетача хилча багӀа бар, хинна баларе, музей-заповедник кулгалхой. МоллагӀа хинна дийхьа, тахан укхаза вайна дувцаш дола къамаьл дӀахоза долаш, Ӏаьдала паччахьа болхлой беш дийхьа, де дезар, харцахьа дар, бакъахьа дар хьадолаш. ТӀаккха аз цӀаьхха белгалдоаккхар фуд, вай дувцаш хилча дийхьа, тайпа а хила деза, тайпан дикавар, вовар вовзаш хила веза, воккхагӀвар, зӀамагӀвар малув ховш хила веза. ТӀаккха лоалахошцара гӀулакх, дехьа къамашцара гӀулакх мишта хилча из бакъахьа хетар сона дийцача. Нахацара гӀулакх мишта хилча бакъахьа да, мишта даха вай дӀа-хьа йодача хана.